Hello guys, avel in kimuto kit tauvin. Amasapen in ka video eina vetpi jing ho le support eina bol jing ho nachung cheh uva amasapen in kipa thu kahin sei in. Tuni kho video kahin sem lona pen hi ahile, anoi langa title a jong kahin koi tan, nahin het diu ahitan. Ajeh pen hi imadang ahipon, phat masa lang jep itih lai hapta khat ho vang, hapta khat, hapta ni ho vang hi ache tan, hiche lai a chun ka YouTube community tab ma hin caption khat kana sun in, hichea chun YouTube hi ka ngah ding ahitai tin caption khat kana sun in ahile, mi tampi hin ka Facebook account ahin, ka Instagram account ahin, Twitter ahin, WhatsApp ahin, mi jouse hin inbox neihin bol uvin, neihin dong uvin. Ibola YouTube hi ngah ding nati hitam, ti hin question hi tampi kana mu in na. Hiche jeh a chu, hiche chungchang thu hi neokhat hilchen inge tia chu hiche video hi kahin sem ahin. Hiche question kana mu ho chu ka kisei sao jep ta ding le, dan thum ahin aum in na. Dan thum ahin, amasapen hi iga tia le, amasapen ahin mi tampi hin neipohnat uvin na. Sopi, bro, ahilou le bai, loi le pai, ibola YouTube hi ngah ding nati ham? Hibang nakingaisang a, hibang nakivet nom a, hibang nakisupport na, na. Lungset tah in hin ngah hih in, ti loi jong na um uvin, abang khat in, ibola hibang sea nakingailu a, nakingaisang a, na big fans kahi e, lungset tah in hin ngah hih in, video aban ban in neihin sem jompi uvin ti jong tampi aum in na. Hichea, hitobang comment a eihin tilkhou ho chung jouse a chun nachung cheh uva kipa thu kahin seijin na, amasapen a dingin. Ima jouse hin ho jal a hi tuni chan geiya hi hung che che a, hung khangtou thei kahi bouvin na. Chuchu ahin, ei support ho chungchang a comment feedback tamtah kamu in na. Nangho jal in kei jong kalung alen chom chom tan na tu hin. Chuchu nangho jong nei support jing uvin lang kei jong tu ban a pat a hi athah beh a kahung kithah pat kit ding ahi ti chu kahin sei hi ahin. Ani vei, ani channa ahin na. Ani channa comment ho hin ipi sei ham tia le hin, kingah doh in e, ipi ana phatchom ding ham, ahilou le ipi doi le tup nei a, ipi nabol na, nangin YouTube account nanei ham? Na video ho kavet nom poi. Donchan kingah doh in pha jong phachom pon nate. Nang tobang in YouTube nabol ham ti pou hin bad comments tampi hi ahung lut kit in na. Hiche bad comments ho iga sim a mihem hina chun, hitin video khat i upload seh jongle, hitin bad comments aum in, good comments aum in, hiti hin akilep kah lele in na. Hijongle, keima kana kigel lhahna a chun, hiche YouTube hi social media platform khat na kahin man pan ni a chun, kana kigel lhahna a chun, hiche hi media platform khat na kaman ding ahitan, hichea hin eisei pha jong hung um ding, chutah le eisei se jong tampi hung um ding ahi. Hiche jeh chun eisei se tampi hung um jongle keiman amaho chu lethuhna imacha um le hela hiti chu kadou ding, dou hat tah um jing ding kahi ti pa hi keima kana kigel lhahna khat ahi jeh a chu, hiche YouTube kangah ding ahitai tia question khat kana post na a, ngadoh in nang tobang YouTube nabol ham ti pou tampi in, hiti chun Facebook ahin, Instagram ahin, WhatsApp ahin, inbox ahin bol uvin ahin sei kit uvin na. Amaho jong chu langkhat a oimo thei ahi dih pouvin. Ajeh chu eisei se umlou le chun keima chu eisei pha jong umlou ding tina ahin. Hiche jeh a chun eisei se ho jong oimo dih pon kasei bang in social media platform khat na hiche YouTube hi kahin man ni pat ni a pat na kana kigel lhahna chu eisei se ho jong keiman lethuhna imacha kapeh lou ding ahi ti kana kigel lhah ahi a chu amaho jong lethuhna imacha chu kapeh dih pon, eisei se ni jong kakipah thotho in, ajeh chu amahon eisei se jeh uva chu hung popular ding kahi bouvin na. Chuchu ahin ani channa a chu. Ahile, athum channa a chu ipi ti kit tam tile, mi abang loi khat hin YouTube hi nangah ding hita a le, na channel hi kei neipe tan, na account hi kei neipe tan, ti hi chong hi comment hi tamtah ahung um kit in na. Na channel chu ijat na nei kichohsah dem, 10K a nei kichohsah dem, 20K a nei kichohsah dem, 30K a nei kichohsah dem, ti loi ahilou le, free a neipe in e ti loi na, nangah ding hita le kin ki continue tange ti loi tampi hi kahin face in na. Koi lungnom mo sa, lungnom mo tah um ma lah lah hiche ho question ho kahin mudoh ni chun kanui aja lheh jeng in na. Hinge amaho jong chun YouTube hi kangah ding ahitai kati jeh a chu, hitia chu ahin sei jong chu himai thei ahi in na. Hijeh chun, hiche YouTube kangah ding ahitai ti chungchang thu kaseina ahi. Comment thum, kamu ho hiche ho thum chu ahin, hijongle chun mi chu kibang lou ahin, eipahchai um, eiseise jong um, chutah le ipi ham mi jong chu tampi chu um ding ahin, khoh kasa poi na. Tuhin YouTube hi ibola kangah ding ahitai kana ti kha ham iti a le, thengtah gasei ding ahi. Hinge mi loikhat dinga vang chun YouTube hi imacha ahipoi na. Ajeh chu amaho dinga chu imacha ahipoi katina chu, eitoh ga kitekah a le chun, eitobang hi chihna, thepna, hetna jong imacha neilou akihin, YouTube hi kibolna na vang ahin, hetna chihna jong imacha kineilou ahin na, loite ho. Hijeh chun YouTube hung kibol tah jing vang ahi, YouTube hin guideline tampi anei in na, guideline tampi aneina ban chu rules and regulation tampi jong hi anei ahin, hichu itile video hi itobang ho upload na, itobang ho hi upload lou ding ham na, sa kithana, nga kithana ti ho pou hi ki upload theilou, chutah le meithal kikapna ho upload theilou, chutah le mi kidalna ho ti ho tobang hi guideline hi tamtah anei in na, YouTube hin. Hijeh a hi YouTube guideline jong hi phatecha isim jiji a, ivet lou le chun i channel jong hi se thei ahin na. Tu chunga jong Meitei ho khat ipi tam, amin jong chu ipi tam, ama jong chu YouTube guideline ajui lou, YouTube in aphal lou video tampi amu jeh a strike ani, strike hi thum vei ineh le i channel hi se ji ahitan na, hijeh a ama strike thum vei ineh jeh a chu a channel hi ana se kha ahitan, hiche banga chu YouTube jong kimoh bol bol thei ahipoi na, kichat um tah ahin, phatecha rules and regulation guideline phatecha het ngai a, chutah le video ho hi phatecha kivettoh ji a, eiman itobang video, itobang content kisem dem ti hi eiman phatecha vettoh jep chu hung ngai ji ahin na. Chuchu ahin, hijeh a chu kasei banga chu eitobang hi chihna, thepna, hetna kinei lou hijeh a YouTube chungchang ahin kaboi ji lheh in na. Hinge langkhat a chu YouTube hin bol pan tah le chu mi tampi hin YouTubers tile senior lang jep ana bolsa ho koma hin, hiche hi kaboina um in, hiche hi neihin bolpeh in ti hin ana kidoh ji uvin na. Hinge eijong chun doh thei ahi nai in na, mi doh banga chu min adoh a ban ban a process ache banga chun ana doh doh an, eijong chun ana doh thei ahi nai in, eivangin busy nam tile kin hiche hi mi komin tuni chan gei YouTube kahin bol chungchang ahin mi komin khatvei cha na kahet lou ipi ham ti jong hi kadong kha nai pon na, athengtah a sei dinga chu. Ipi jeh ham tile kakiletsah jeh a kadoh ahipoi. Gasei dinga chu kei jong chun kahet lou khat chu mi ana dong leng chun hinge amaho chun eibolpeh nauvin te, eibolpeh diu chu, eibolpeh jong leu chun kei a dinga chu knowledge um talou chu. Hiche a chu keima hin YouTube kahin kihon pan a, monetize hung kipat theina ding 1K subscriber le 400 watch time ahung lhin a pat na hi, YouTube hi monetize in bol thei pan dinga pat na hin, keima ma hin mi dong hel in na YouTube in kana kivet in na, YouTube ma instruction ho hiti chun process chi dan hi aban ban hin kahin ve in, kahin chepi in na tuni chan gei ahin. Hiti chun monetize YouTube ma ma kahin ve in, hiti chun ol ol kahin bol le, kabol khel, kabol khel, kabol khel jeng in na. Lai chu kabol, kabol, kabol le na, English te try, try, at last you will success ati banga chu hitin kahin bol bol in ahile na. Chuni khoa pat na kei jong hiti chun kahin bol don, aban ban, aban ban hiti chun kahung che in na. Hijeh chun keiman kamacham tah a kabol doh ahi phat in chu tuhin ka experience tan, ka experience tan chu, chu kahetna chu among tapon na tuhin. Tekah bang kana bol thei lou chu mi khat ana dong in katin hiti tin kabol thei poi, neibolpeh in ana ti lang chu hinge eibolpeh nauvin te, eibolpeh ding vang uva chu kei a dia knowledge um talou. Mi chun abol thei a keima chun kahetna chu umlou ding hita chu. Kahetna umlou ding jeh a chu keima kahetna teitei dinga chu monetize ana pat na hi mi kana dong poi na. Hiti chun kahung che peh, kahung che peh, kahung che peh na hile Pathen lungsetna jal in tuni chan gei ahin kahung che lhung tan na. YouTube ma ning jong hi Pathen lungsetna in vei thum vei ti ho hi ahung kimu thei tai. Hiti chun mi dong louvin keiman kamacham a chun hiti chun kahin kibol a, kahung peh jeng ahi in na. Ahile ibola hi tuni khoa hi YouTube kangah ding ahitai ti hi kana sei kha ham iti a hin. Ijo a kasei banga chun YouTube kahin bolna sunga hin mi kana dong poi na. Hiti chun keima personal tah in hiti hin kahung che, kahung che in ahile achaichaina hin YouTube chungchang a hi bol ding, toh ding, tham ding, sem ding hi tampi hi aum tan na. Ahile tuhin hetna chihna, akinei lou tah jeh ahin, hiche YouTube in guideline lou sem ding anei, tampi hi asang lang hung kiphah phah hin, kahe thei tapon na. YouTube mama kavet jongle a process chi dan jong kahe thei tapon, hitin kabol in ahile, ka YouTube hi, neokhat hi, tampi hi, kahin kisuhset tan na, ahile amasa chunga chun ipi ti ham kan bol le le a le hin YouTube chungchang a hin, ka earning jong themkhat hi ama chamin ka dollars jong hi ahung mong kha tan ahile ka dollars hung mon chungchang a chun keima hin imacha jong khohsahna kanei dih poh kit pon na, khoh kasa pon, khoh kasa poi tia le chun, chi khat vei ni vei chu ipi khoh ding ham kati in ahile, kana kilhem in na, kana kilhem in hiti chun kahung che kit in ahile, hiti chun, YouTube hin boina tampi eihin pohlut pi in na. Hitin boina hi aban, aban, aban in, kahin toh in ahile, phat danga kaboina ho chu neocha cha, neocha cha ahi jeh chun, khoh kahasah beh pon. Ahile, tu chunga kaboina hi, ahung sang lheh tan na. Kum hiti chan YouTube kahin boipi a, kum hiti chan kan chepi na pa hi, mohseh hi dingin ahung lha tan ahile na, tu masang jep ma chun ahile, ei jong chu, lunglen tah a kipan vang a chun ilung hi neokhat ahung neo doh tan hiche jeh a chu, YouTube hin hitabang a hi boina hi tampi eisodoh pi ham na tin, kakhuna in abang khat le kalung ahang jeh, abang khat le YouTube kabol hi kakisih e kati jeh in na, hibang a hi, toh ding tham ding neilou bang a hiche YouTube hi kabol a genthei tah a kaum ham, hitin a lunggel genthei tah a kaum ham tia hi hung kigel lhah a, tu chung kisan gei a YouTube chungchang a boina kahin nei kit phat na chu kei jong, kalunghang a YouTube hi kangah ding ahitai tia chu, kahin sei lhah ahi in na. Ajeh jong chu ana sei da tau tin na, chuchu ahi in. Hiche jeh chun koi tabang YouTube channel, kihon thah loi le pai te ho ahilou le, YouTube lang thanom nom val. Phatea, phatecha a nahon jong, YouTube guideline nasim uva, phatecha a YouTube hi neokhat aphah dia, amasapen tah dia YouTube hi na experience masat uva, aban nakihon loi le, naboinau hi tampi um ding ahi in na. Hiche jeh a chu keima boina jong chu, hiche ho themthem jeh a chu YouTube chungchang a hi, YouTube hin boina hi tampi hi eipohdoh pi ahitan na. Hiche jeh a kei jong hi veleng ilung jong hung neo ji ahitan. Ilung hung neo teng le chun ei jong chu, ngahdoh ding hi, hiche bol a lai hi, kisulunggim a, ibol a lai a hi, hibang a hi, kiboipi a kisulunggim ham tia hi ei jong chu lunggel husa na chu hung kisei kaji ahi in, lungset tah in ana gel khel hih uvin lang loi le pai te ho, koma achaina pen a kahin sei nom chu YouTube hi kangah lou ding ahi, YouTube hi kahin bol jom jing ding ahi in, kaboina jong chu kakisem phat tan na, tuhin, kakisem phat in keima ma YouTube in mama in kave in, kasem phat tan, kasem phat in akichai tai. Hiche jeh a chu YouTube hi kangah lou ding, YouTube hi kahin phah bol kit ding ahitai jeh chun, neihin support jing uvin lang, kipol khom kit uvin, tua khat in, khom jing kati chu, achaina pen a kahin sei uvin, kati chu, abonchauvin, good night.